Шупашкарти коопераци институтӗнче «Сектӑсем сыхланӑр» ятпа ток-шоу иртрӗ. Унта хӑрушӑ серепине лекнисемпе ӗҫлекен центрӗнчен, шалти ӗҫсен министерствинчен, прокуратурӑран экспертсем хутшӑнчӗҫ. Преподавательсемпе студентсем ку ыйтӑва лайӑх тӗпченӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те айккинче юлмарӗ. Тупмалли юмах евӗр. Унта кӗме укҫасӑр, тухма вара укҫа тӳлемелле е пурнӑҫран пачах та уйрӑлмалла. Унашкал ӑс-тӑна пӑтратакан пӗрлешӳсем, сектӑсем ҫултан-ҫул ӳссе пыраҫҫӗ Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те. 2008 ҫулта пирӗн республикӑра ҫавнашкал пӗрлешӳсем йӗркеленме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсен шучӗ 33 пулнӑ, хальтен вара 400 ытла. Сектантсемпе ҫыхӑннӑ чи синкерлӗ пулӑм 1978 ҫулта Америкӑра пулса иртнӗ. Джим Джонсон халӑхсен чиркӗвӗ Гаянӑри ушкӑна ҫӳрекенсем пине яхӑн ҫын цианлӑ кали ӗҫсе пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Чӑваш Енре те секта серепине лексе хурлӑх курнисем нумай. Хӑйсене Иегова Свидетелӗсем тесе шутлакансен йышӗнче пӗр хӗрарӑм пулнӑ. Вӑл 2011 ҫулта 50 ытла кӗнеке, лекцисем вуланӑ хыҫҫӑн ачисемпе Атӑлта шыва путнӑ. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ профилактика ӗҫӗнче шантараҫҫӗ экспертсем. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене сектӑсем ҫинчен чӑнлӑха пӗлтерес тӗллевпе ӑнлантаруллӑ материалсемпе паллаштараҫҫӗ. Йӗрке тӗлӗшӗнчен уҫлӑх курӑнмасть-ха. Хальччен те тивӗҫлӗ саккун йышӑнаймаҫҫӗ. Сектӑсем витӗмне лекнипе хурлӑх курнисене ниепле те саккун тӗлӗшӗнчен пулӑшу кӳреймеҫҫӗ. Ҫавна кура интернет урлӑ ятарлӑ суя информаци, вӗрентӳ сарса ҫынсене пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва кӗртсе ӳкерес йӑла лайӑх аталанать. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика.